Halleluiah. Halleluiah. Gimta maw leh. Kha leh i vekpi in ah khatvei Topa hoihna pulak lai khawm ni mate. Topa hoihna pen nisim naisim in ah pulak semsem leng pen i kammal tungtawn in ah hoih semsem ahih manin ah cilbawl kei ni ei maw taw guai. Halleluiah thumvei. A kituak takin. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuni tak hun tomno sungah i thalak khop dingin ah kong teel Lai Siangtho mun khat hong sim ning ei. Philippi a lian 4 a neu 6. Philippi a lian 4 a neu 6. Thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. Khatvei sim lai ning ei. Thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. I simkhiat Pasian kammal i tankim tek dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni tak hun tomno sungah tha i lak khop dingah kong teel thulu maw. In ah tuni in ah hun ka ngah tak ciangin ah ka zat nop pen hong tam zuzen in ah thum bang hong kitukalh kei, tua leh bang zang ding ka leh ci thu ngenngen in ah, zani ciangah zong khensat zo nai lo maw. Ahi zongin ah Pasian deihna tawh kituak penpen ci-in ah thu ka nget tak ciangin ah, tuni in ah a thulu dingin ah bang dan a thu ngen ding. Thu pen kingen tek mate. Nang le kei in zong thu kingen tek in ah i thunget dan ding pen khat veivei ciangin ah, Pasian in i thungetna pen hong dawng lo hi lo napi in ah hong dawng in, a hiang khat veivei ciangin a dan thei lo thei maw. In a theisa zong tampi tak om ni. In ahi zongin ah tuni takin ah hih thulu tawh a nuai-ah thulu a neu nih tawh maw. Tua tawh tha la khawm leng ka ut hi. In ah Lai Siangtho thu pen ci ni maw. Pasian thu pen i gen ding tak ciangin ah i theih nai loh pen gen ding cih pen, i neu tung pan Sunday school khawng pan kikhang in ah kuamah tek pen i zakzaksa i theihtheihsa hong suak in ah, ahi zongin ah ei lam pan bang kisam mahmah hiam cih leh zaza in ah hiang a langkhat a paikhia kik zel in ah nuntakpih lo i ciang a mate kei a kipan. Tua ahih manin ah tuni in ah i zakzaksa i theihtheihsa a zuizuisa zong hi kha ding, ahi zongin ah, a thei nai lo hi ta leh mate a zang zo nai lo i om leh khat le nih a ding phattuamna cihna tawh tuni in ah hih hong pulak nuam ing. Nambat khatna, lungsim takpi tawh ngen ding. Amen. Lungsim takpi tawh i cih tak ciangin ah mihingte in pen puatham kinei mahmah hi ve. Kei zong nei maw, no zong nei lua ding. A nei lo kuamah kiom lo. Mi khempeuh in ah puatham kinei in ah, gentehna in ah, hiah i lawmte khat peuhpeuh hong pai leh a laisai na puansilh tawh kilawm taktak ci ei ci. I lungsim ah tua ci. A hiang a, amah i zak loh kal a mate, i lungsim ah hazatna lungsim khat peuh ahi zongin ah, tua ka cih hang bel kilawmsa khang. A puan pen tua ci zaw deuh leh, a nik tua ci zaw deuh leh, a khedap tua kha la hi zaw deuh leh kici in ah mihingte in kingaihsun. A hiang mihingte pen bangci, phat le pahtawi a utte ahih manin ah tua kammal khat hangin i lungdam mahmah hi. Ahi zongin ah tuni in ah tua a za mite in ah a zak tak ciangin ah na lungsim tawng hong thei lo ahih manin ah amah na tungah lungdam mahmah hi. Kamsiam ngaidah kiom lo maw. Ahi zongin ah tuni in ah i lungsim tawng taktak a tel Pasian in ah tuni in ah thu i nget tak ciangin ah nambat khatna lungsim takpi tawh i nget ding pen Pasian in hong deih hi. Samuel masa a lian 16na pan i et tak ciangin ah David kumpipa mate sathau kinilh dingin ah Samuel in ah, Pasian in ah Samuel a sawl tak ciangin ah Samuel pen amau in ah Jesse te in ah va pai in ah, a pai tak ciangin ah a ban a ban in ah a ute en in ah sathau nilh sawm zel en zel. Aman a pualam a muh tak ciangah a tun zong hoihsa, a mel zong hoihsa, amah i muhna kumpi dinga kilawmsa. A hiang a lian 16 a neu 17na bang na ci, Pasian in a puatham en ken la a lungsim en in ci mate. Ei mihingte hi leh i lungsim en a, i bangci dia, i pualam muhna bek. Mi muhna amah thu a nget ciang tua ci ei. Gentehna in ah kei pen siamah khat ka hih manin ah mi muhna tua ci leng kilawm kei e. Mi muhna zong hoih mah. Ahi zongin ah tuni in ah lungsim tawng a en Pasian ahih manin ah Pasian in pen nakpi takin ah i lungsim mate thupi sa hi cihna masa in ah pulak nuam ing. Luka a lian 18 a neu 35 pan i et tak ciangin ah kua nuntakna kimu thei hiam cih leh mittaw Bartima mate, tua i nuntakna kimu thei hi. Hih Bartima i cih pen a mittaw ahih manin ah a nek ding, a nek tui dawn ding nei lo ahih manin ah, bangci dia, khutdawh ngen in ah Jericho lampi ah amah tua pa pen na om hi. Khutdawh ngen in ah mi khegingte a zak tak ciangin ah hong pia un ci-in ah khutdawh ngen in tua bang tawh kivak mi khat hi in ah, ni khat ni tak ciangin ah mi gamlum ngeingai inah, kheging ngeingai a zak tak cianginah, aw bang thu om ai tam ci-inah, aman hong ngaihsun inah, tua a ngaihsut tak cianginah, a kim a pamte kihona awte a zak tak cianginah, Nazareth khuami Jesu pen hih Jericho ah hong pai hi cih pen tua Bartima inah na thei hi. A theih tak cianginah mittaw khat ahih maninah, aman mu lo cih khit nungsang Jesu kiang tung thei lo hi. Ahi zonginah ama i ngap khopkhop, ngap khopkhop in kalsuan inah, David tapa Jesu aw, kei hong hehpih in ci-inah nakpi takin ama pen kiko hi. Inah hih a kiko tak cianginah, hih bangci dia, Lai Siangtho in bel gen tuan lo ahih man, bangci dia, Jesu in za lo maw cih leh za mah ding hi, mate. Ahi zonginah ama i lungsim takpi tawh a kikona pen Jesu in deih ahih maninah Jesu in dinkhawl tuan lo. Ahi hangah hih Bartima in zong lungkia lo taka, David tapa Jesu aw, kei hong hehpih in ci-in kiko semsem, kiko semsem. Mipite inah nawngkaisa in, awng nawn kei in, bengam hi ci ahi zong, mate, mipite inah khak ta se mah leh, hih Bartima pen kiko teitei, kiko teitei hi. A kiko teitei tak cianginah Jesu in dinkhawl inah, tua mi-awngpa, mate, ka gei-ah hong paipih un ci-inah Jesu in na sam hi. A sap tak cianginah Jesu in ama gei a tun tak cianginah a et leh tua Bartima pen mittaw hi cih pen Jesu in thei gige hi. Ahi hang Jesu in bang na ci a leh, bang kong hihsak ding ut na hiam ci sese hi. Amen. Tuni inah, khat le khat bel kibang lo. Pawlkhatte inah inn khawngah hi ta leh, mate, hih dan omkhopna khawngah thunget khawng kipulaksak leh, a pulak ding khawng thei loin pulak ngam nuam lo e. Pawlkhatte in maw kibang lo. Na muh danin ngetsak ziau o, nong theihpih sa uh e khawng kici e. Ahi zonginah i nget ding a om kei phial leh zong damna hong pia Pasian, mate, damna hong pia Pasian tung bekbekah lungdam koh ding nangawn zong pulak leng pen a pulak tak mahmah hi. Tunin Jesu in nang le kei i kisapna na thei hi. Thei mah ta se leh i kam panin i pulak upna tawh i pulakna pen Jesu in deih citciat hi. Amen. Inah Bartima inah Jesu inah bang hong sepsak ding ut na hiam a cih tak cianginah Jesu in bang na ci? Aw Topa, ka mit in khua mu kik nuam ing ci hi. Tua a pulak khit phetin Jesu in bang na ci hiam cih leh, na upna in nang hong damsak hi ci-in tua paninah damna ngah hi. Tuni inah i nuntakna sungah thu i nget tak cianginah hih ka thunget bel khat veivei i nget cila bel deih lo mahmah i cianga lungsim takpi tawh ngenin hi kei. A zing a thai cianga mangngilh dekdek, pawng semsem, pawng semsem, tua ciah kikoih toto, kikoih toto in. Tua cianga i deih kik cianga phawk kikin elzena ngen leuleu. Tua cianga ngah maw ci leng lah ngah tuan lo. Tua khit cianga dena ka gen dana mi khatpeuh in thungetna bang huh ding tua ci ci leh lah i pulak ding khawng kithei loin tua dana kiom. Ahi zongin Kawlte nophiang weng khan chin ci mate, i kammal tawh upna tak tawh mi tungah a pulak hi loin mate, upna tak tawh i pulak khiatna pen nakpi takin a thupi hi. Tua ahih manin nambat khatna thu i nget tak cianginah lungsim takpi tawh ngen ding hi hang. Lungsim takpi tawh ngen peuh leng Pasian in tua i nget pen a kumin zong a sawt om ei. Kei bang ka nuntakna sungah thu kum 5 bang ka nget zong om. Tua khit cianginah hih teng kong tun khit tak cianginah zong, bangci dia, ta deih mahmah. Ta deih mahmah inah mi khawng pai cianga pen thungetna pulak ngam luai, pulak lak, hiah siate khawng in thunget ming pai nak leh nau deih mahmah ta hing ci zong pulak den. Tua bang khawnga pulak zel inah hiah ka sanggamte khawng pai ciang maizum lo taka pulak, upna tak tawh pulak. Tua le kum thak, kei khuapha zong ngen ngen inah. Tua le kum thak nizan cianga hih teng ka pai theih loh hanga upna tak tawh kum thak nizan cianga Topa thu kong nget tua tan hi ta mate, hong pia in cinah Pasian kiangah deih taka, bangci dia, upna tak tawh thu ngen inah mi kiangah zong pulak. Siate hong pai ciang zong ka pulak det thei ei ve, ta deih ta ing ci. Siang gen pulak setset, maizum lo taka pulak inah. Tua banga ka thungetnate Pasian in hong dawng mate. Tua ahih maninah tuni inah i nuntakna sungah maizum ding zong hi lo, i deih khat peuhpeuh om ciang, thu khat limlim i nget ciang nambat khatna Pasian in bang deih masa hiam cih leh lungsim takpi tawh i nget ding pen Pasian in tuni in hong kal hi. Lungsim takpi tawh i nget nak leh mi kiangah i pulak luang phamawh kei. A vekin pulak ni zong ci khang, i pulak ngam lo zong om mate. Ahi zongin na deih khempeuh uh na nget ma un na Pa un thei, thei mah. Ahi hang upna tawh pulak dingin tua i pulakna tungtawnah en lungkia lo taka lungsim takpi tawh Bartima banga kiko teitei ding. Hong za lo hi lo, aman hong za lua. Ahi hang nang deih takpi maw, deih takpi lo, lungsim takpi tak tawh ngen maw, ngen lo, i deihna i lungsim zeh Pasian hong zeh et et ahi ve. Khat veivei ciang hong pia dek tawh kibang. Ahi hang hong kang kik zel. Ei lam pana zong en mangngilh i cianga khawl kik in, tua ciang patna pan kipan kik zel cih dan ahi zong mate. Tua ahih maninah thu i nget tak cianginah nambat khatna lungsim takpi tawh ngen ni cinah hih Bartima nuntakna tungtawninah nambat khatna hong pulak nuam ing. A nihna, lungsim kituaka ngen ding. Amen. Hih lungsim kituak a ngen ding cih pen kei bang thupi sa mahmah in ah, hih tengah zong den hiah, thungetna zong mate, den in zong pulak hang in ah, ko bang pen inn lamah bang zang thei zel ka hi vuam cih leh, a thulu pen thunget paikhawm ci pongmawk in ah, kikhop loh ni, ni thum ni, sa ni, nipi kikhop loh ni tengah pawlpi mite pen thunget paikhawm ci in ah, paikhawm zel e nitak a, khuazin nak le paikhawm. Paikhawm in ah, a kual a kikual in ah, khat in makai in ah, tut zong om sese lo maw. Labul khat khawng sa in ah, i phawk teng khualzin gamvakte a ding, Kawlgam a ding ci ahi zong khut kilen ah, tua bang a pawlpi in pen zang thei mahmah ka hi ve vua. Tua pen a thulu pen thungen paikhawm. A sawt zong hi lo, minute 10 khawng tua dan a khut kilen a thu ngen khawm thei mahmah uh. Tua in pen lungsim kituak a thu i ngetkhopna in pen nakpi takin a vanglian hi cih pen kei bang ka muh sitset, ka theih sitset hi. Tua ahih man a nihna, lungsim kituak a thungetna i ennopna khatna, Sawltak a lian 16 a neu 16 pan i et tak ciangin ah, Paul le Silas te nuntakna kimu thei hi. Hih Paul le Silas te pen a tangthu i theihsa ahih manin a tomno in gen ziau ning in ah, thongkia in ah, a thongkiatna panin ah la phuak semten zong na phuak in ah, thong sungah lungsim kituak taka Paul le Silas in ah Pasian a phat tak ciangin ah, thong kongkhak khempeuh zinling banga lingin thong kongkhak khempeuh kihong hi ci hi. Amen. Tuni in ah khat veivei ciangin ah, kei zong hih zo nai lo. Hih teng kong tun khit bang bel khat vei zong biakinn tung zo nai keng in ah, antan thunget ahi zong, i innkuan i nupa thunget khop cih ahi zong mate, ei bekin ngen thei lo maw? Ngen thei mah. Ahi hang khat le nih lungsim kituakin mate, note nih le thum lungsim kituakin thu nong nget uh le note laizangah kong omkhawm ding ci Pasian hong kamciam ahih mah bangin, tuni in hih Paul le Silas in ah lungsim kituak taka Pasian kiangah thu a nget uh tak ciangin ah, a thong kongkhakte zinling bangin kihong in ah, thongcingpa le a innkuanpihte in lungdamna, gupkhiatna thu ngah a lawh hi. Tuni in ah cihtak kei ci ken, i vekpi a lungsim kituak a i thunget khopna in thongkia mite suakta in, dam lo mite in damna ngah in, khamangthang tampi takte in gupna thu ngah hi cih pen tuni in ah nakpi takin a kitel hi. Tua ahih man lungsim kituak a thunget khopna pen nakpi takin a thupi in ah vanglian hi. In ah, den a kong gen theih mah bangin tua ciang ko bang pen khualam ah ka zat theih khan uh maw. Hih dan kikhopna om le khangno hun, MM hun ci dan a om sim a pen, a huam thungen om den in ah, a tawp nading pen khat peuhpeuh sam lel in ah, a mai a chairman ten maw, sam seh lel in ah, tua lo pen, bangci dia, a huam thungetna ci nei tangtang ka hi ve vua. Tua pen kei bang i nakpi takin a thupi sa ing maw. Tua ahih manin ah, tuni in ah i nuntakna sungah, ei a dingin a nai thei penpen, i pawlpi mite tawh zong i kikaihkhop theih kei leh, i lawmpa tawh i zong i innkuan in mate, lungsim kituakin thunget khopna in Pasian in nang sangin hih lungsim kituak a thungetna in vanglian in muibun hi cih pen hong pulak nuam ing. A nihna, Sawltak a lian 12 a neu 6 pan i et tak ciangin ah Peter thu kimu thei hi. Hih Peter i cih pen kong cih mah bang gen toto leng sau lo ding ahih man, Peter pen thongkia hi ve. Thong a kiat tak ciangin ah zan khat thu in ah, amah pen a zing ciang a, a thu pen a kisit ding hi ta ahih manin ah, hih Peter pen kol kikhih in ah, a lang le lang ah galkapte tawh mate lumkhawm in ah, thongkia in ah Peter pen om hi. Ahi zongin ah tua zan a ihmut laitakin ah vantung mite in ah, Peter, Peter aw ci in ah phong in ah, tho in a cih tak ciangin ah thakhatin a kol kibulhna khaute tolhkhia in ah, bangci a tom genin a pualam ah pusuakpih mate, a inn ah ciahpih. A ciah tak ciangin ah, hiah Johan te, Mark te i nu ahi Mary te inn ah a pai tak ciangin ah kongkhak kiu in ah, kongkhak kiu in ah, tua kongkhak kiu tak ciang numeino khat in na en in ah Peter na hi. Ahi hang amau thongkia ahih ciangin ah amah ding sa lo in aman lamdang sa lua in ah, tua tengah Peter i thongkiatna a suahtak theih nadingin kuate na om hiam cih leh, thu um mi tampi takte in Peter ding pen nakpi takin a thu na ngetsak hi. Tua a thungetsakna pen Pasian in dawng ahih manin tua thong sunga Peter pen bangbangin kikhih ta leh vantung mite in honkhia in ah Peter in a suahtakna ngah hi. Tuate i a thungetna pen bang hiam cih leh, lungsim kituak a a thunget khopna uh in ah Peter pen a zing ciang a thu kisit ding pen zan khat thu in ah Pasian in ah Peter pen a lamdang in a suahtakna pia hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna sungah thunget dan zong tampi tak om mah inteh, i zat dan zong khat le khat kibang kei kha mah inteh. Ahi zongin ah i nuntakna tuni in khatvei kisit pha ni. Khatveivei ciang thu i nget ciang a phi i ngah pahpah loh, bangci dia, ap ap napi in ah ngah thei mahmah lo cih ahi zong mate om thei hi. Ahi zong tuate pen Pasian lungtang tawh kituak maw, kituak lo? Gentehna in tua na thungetna ngah lecin nang banga zang ding cih ahi zong mate, ei le ei mah bangci dia, kisit to kik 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 in ah, tua thungette i ngah theih nadingin Pasian in bang dan thungetna deih hiam cih leh nambat khatna lungsim takpi tawh a ngente Pasian in pia a. Tua khit ciangin ah ei kian i nget zong hi mah, ahi zong i innkuan in kithutuakin khut kilen in ah, ahi thei bangbangin ahi zong, i pawlpi mite tawh ahi zong, na thungetna, nangman dena, denin zong a huam thungetna nei hang, i kammal khat in ah, aw Topa Kawlgamte thupha hong piaksak in, ken zong ci, nang zong ci na hi ve. Kici ngeingai tak ahih ciang hih sungah mi 20, 30 bang om in, tuate kipawlkhopna thungetna in pen nakpi takin ah vanglian hi. Tua ahih manin ah, tuni in ah i nuntaknate sungah Pasian kiangah thu i nget tak ciang lungsim takpi tawh ngen ni. Ahi thei lai tek i innkuan in ahi zong mite, hih danin i vekpi a thunget khopna pen thupi sak in ah thu ngen khawm ni ci-in ah, hih teng tawh tuni takin ah tha hong pia khawm nuam ing. Kei a kipan mimal kim khat tek a nuntakpih dingin Topa'n thupha hong pia ta hen.